Tini yo chung bo Kupsora 4412 vote center wo phai ye souhphai, aro lugu rao gbangma line bahchapai ye tini kosto khe brao vote ri ri phailai tong ou, hing khe tini brao ni khuthai di ye pho chung khnanai nai, brao koita somoi chi brao achouh bahchalai ha, ba tini sal tongmo brao ni kosto no chung sungnai. Achoi, nung le bro para nung ye tini yo chung public rao thing yo chung sung ye khnalai nai, brao bsa somoi ching brao bahchalai ha, ba tini bo vote center wo brao vote ri ni phai ni, brao para ni brao phailai mi, tini yo chung ni brao ni khuthai di. Atoi tong di jang sisa kau sa khe di, tini nrao bro para ni ye tini ro vote center wo phai ye vote ri ni phai ha. Khasrai para ni. Khasrai para ni. Koita somoi ching nrao bahchalai mo ro wo? 6:30 ni ching bahcha phaimo. Taoh pho mari ya kho? Mari ya kho. Khe kuno machine rao le problem rao de tong? Abo chung sisouh ya kho. Mane continue no chole le tong khna le? Taoh le chung sisouh ya abo. Mane brouh le thanngsoi tong de jang? Thanng le thanngsoi tong. Thanng bo pai pho ong tong ne? Khe asuh no bari khe khaksa hing khe tini kla rao khaoh bai tini sal tongma rao brao bahchalai tong ha. Takhu nung le bro para nung ye tini vote ri ni phai ha la? Muktaram para ni. Muktaram para ni. Muktaram, Muktaram. Muktaram ni. Busu chal bo vote center bai? To, bising 300 400 meter rao nai. 300 400 rao meter. Kono yathih bai de phai na gari bai? Yathih bai phai. Yathih bai phai. Kono party rao saijo gari bara tara rao ri de rijak? Para bo nang ya, saijo rao. Khemai phai mano. Sama ba. Hing khe koita somoi ching nrao tini ro line bahcha? 7ta rung sing bahcha mani, tak borok line kangma hing khe ba. Tak bo line no tongkho le, boro nai. Khe nrao ni Khasrai para bai bo vote center le bsa chal? 10 kilometer far away. Khe nrao ni thing yo kuno party rao saijo rao de khe gari bara tara bai? Party rao chung saijo kroi, chung le para ni phai mi se. Hing ye de phailai? Chung gari bai phai ou, chini NGO rao para ni tuisa ye. Para ni tuisa ye gari bai phailai? Khe nrao koita somoi ching ro phai souhphai? 6:30 wo. 6:30 wo. Khe taoh suh jora nrao vote mari ya kho? Mari ya kho. Khe any machine rao le problem rao de? Machine problem de ong chung si ya kho, taoh suh phai de ong tong ang khe. Khe brouh le thangsoi no tong ha le? Thangsoi tong ou lama wo. Hambai khaksa ha ta. Hambai. Vote center wo, bo vote center klái simo? Mo tongo 44 ni 15 Biloram Para school. Oro total voter tongo 346 rok tongo. Hing khe tasu tei jora tui je borok to nuhphai ya, naki bo vote ripai thanng man de? Vote already odikhla total 346 jona voter tongo. Aboni bisingo ang motamoti 50% kasa kasa vote cast wng paikha. 9ta obdi no. To chini tei somoi tongo, hoito tei baki voter aste aste phai na. Khe te voter rok phai ya no hing ye uansuk. Voter to phai nai, tei to 50% kasa kasa tongkha. Tei to voter to vote cast wngnai kok. Sir, nini snimung kisa ri khe. Ani sector officer. Acha, hambai sir.